Nyob zoo os, kuv yog Maiv Xis. Kuv muaj kev zoo siab tias muaj tub kawm ntxhais kawm xav los saib los kawm nrog kuv cov videos. Tsis tas li, tseem sau ntawv txhawb siab kom yeej meem qhia ntawv ntxiv. Kuv hais qhia tias kuv yeej tseem ua video qhia ntawv kom ntau li ntau tau. Kuv muaj ntau lub tswv yim, muaj ntau yam yuav qhia, tsuas yog tsis muaj sij hawm xwb, vim kev ua YouTube video no mas yuav tsum muaj sij hawm. Kuv los yeej niaj hnub ua hauj lwm, thaum twg khoom ces mam ua video xwb. Tsis tas li, xyov ua cas kuv lub computer no nws cia li kaw tsis laiv cov slide no mus ua daim videos lawm na. Kuv yeej kaw lus kaw txhij kaw txhua tag, ua everything tag lawm ntag, tshuav tib qho ntawd xwb ces nws ua tsis laiv li ntawd lawm na. Ces kuv pheej yuav tsum nqa mus rau kuv lub computer nram hauj lwm ces lub nrad mam ua laiv. Ces thaum nws ua tag ces kuv mam ho nqa los nram tsev, ces los txog tsev ces kuv mam muab tso rau hauv YouTube, ces ua li no thiaj li ib nyuag siv sij hawm ntau me ntsis rau kuv thiab na. Yog koj tsis tau subscribe rau kuv channel no no ces subscribe na. Kuv cov videos no yeej ua qhia hais ua lus Hmoob thiab lus Askiv, qhia ntawv Askiv. Tsis tas li, kuv xav thov koj muab kuv channel no share rau koj cov phooj ywg uas xav paub xav kawm ntawv Askiv thiab. Ua tsaug. In this PowerPoint video, I will teach about ambiguous vowels. Daim PowerPoint video no kuv yuav qhia txog cov hu tias ambiguous vowels. Lo lus ambiguous no ces nws txhais tau hais tias yog tsis paub meej no na. Ces cov vowels no kuv yuav qhia no mas yog cov es tsis paub meej hais tias yog tus twg tiag, tiam sis lawv ho ua tib lub suab xwb no na. Ces lub suab kuv yuav qhia ces muaj tib lub nkaus xwb na. Lub suab ntawd ces hais li peb lo lus Hmoob es tus os na yom, tus os es mus tua noj li qaib thiab os tej ntawd os no na. Tiam sis kev sau hauv English los yog lus Askiv mas muaj li tsib qho no sau nkaus na. Lub suab ntawm qhov no los yog os, lub suab no los hais tau tias yog os, lub suab ntawm plaub tug ntawv no ua ke no los hais tau tias yog os, lub suab ob tug no los yog os, lub suab no los yog os no thiab. Ces AW hais tias yog os, os, straw, straw, quav nyab li daim duab no los yog tus pas nqus dej na, tus no yog ib tug straw thiab. Aw, aw, saw, saw, ces yog ib txoj phuam qhwv ib ce li no. Aw, aw, paw, paw, txhib teg tsiaj. Aw, aw, naw, naw, ces yog ntxo, ib yam li nas mas nws ntxo hlua los ntxo txiv ntxo ub ntxo no, nws maj mam ntxo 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 ib qho ces nws thiaj ntxo laib na. Ho tus ntsis no silent tsis hnov nws na, naw no lawm. Aw, aw, draw, draw, ces yog kos duab. AU yog aw, aw, fault, fault. Muaj ob qho kev txhais, qhov ib ces yog kab uas yog av tawg pleb ib yam li daim duab no na, kab av tawg pleb no. Qhov ob ces yog kev sib liam na, ib yam li hais li tias it's his fault, yog tim nws na no na. Aw, applaud, applaud yog npuaj teg. Aw, laundry, laundry yog ntxhua khaub ncaws. Aw, August, August, lub yim hli. Aw, aw, sauce, sauce yog cov kua es qab qab tag zog es rau zaub mov noj na. Ces AUGH no, plaub tug no ua ke ces ua tau lub suab tias yog aw no thiab na. Aw, tus G thiab H no ua ke no, no ces ho yog silent, silent no ces nws ntsiag to lawm xwb. Los no yog Daughter, daughter, daughter yog tus ntxhais. All, caught, caught ces txhais tau tias yog txhom los yog ntes laib no na. Lo lus caught no ces yog past tense rau lo lus hais tias catch no na. Past tense ces yog tham txog yav tag los lawm no ces pauv mus ua tias caught no, ho yog tham present no ces yog catch no. All, taught, taught ces yog qhia ntawv, tiam sis lo lus no yog yav tag los lawm xwb na, past tense rau lo lus tias teach no, taught. A L hais tau tias yog all, all no thiab. Salt, salt ces yog ntsev. All, chalk, chalk yog cov cwj mem es hmoov av qhuav tej ntawd es sau qhia ntawv tej ntawd. All, all, stock, stock ces yog kav. All, all, always, always nws txhais tau li ob qho, ib ces yog tas li, qhov ob ces yog tias ib txhis tej ntawd. Li kab ntawm no nws hais tias you're always on my mind. You're always on my mind. Koj nyob nraim hauv hlwb tas li. I will always love you. I will always love you. Kuv yuav hlub koj mus ib txhis. All, also, also no ces nws txhais tau hais tias ib yam ntxiv los thiab los yog los tau thiab tias txuas ntxiv no los yog thiab na. Kab li nws hais no, I will drive to Utah in the spring. Also, I will drive to California. Kuv yuav tsav tsheb mus rau Utah thaum lub caij nplooj hlav. Ib yam ntxiv thiab, kuv tseem yuav tsav tsheb mus rau California. A L L no ces hais tau tias yog all no thiab. All, wall, wall, phab ntsa. All, call, call yog hu. All, small, small ces yog me. Li tus no me me, ho tus no loj loj na, me thiab loj. All, tall, tall txhais tau tias yog siab. Thib no ces tus no ho siab, tus no yog qis taub lawm no ne. Nco ntsoov hais tias tsib qho vowel no, no ces yog tib lub suab nkaus xwb na, yog o no nkaus xwb. Ces yuav kom paub hais tias yuav thaum twg sau, yuav sau li cas thiaj li thwj no ces yuav tsum yog nco qab xwb. Rau qhov koj yuav tsum nco qab thiab yuav tsum xyaum sau lawv xwb na yom. Koj tsis xyaum thiab koj tsis nco qab lawm ces koj tsis paub li na. Ces qhov yuav pab tau ces yog li no. Es ua koj tsaug koj los kawm nrog kuv os. See you next time.